Кайӑк-кӗшӗк грипӗ, Африка чуми, Ҫӗпӗр язви тата ытти чир-чӗрпе ҫулсерен кӗрешме тивет те ветеринари тытӑмӗнче вӑй хуракансен. Чир-чӗр сарӑласси вӗсен ӑсталӑхӗнчен, хӑвӑртлӑхӗнчен нумай килет. Сакӑр ушкӑна пайланса выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем хальхи йышши технологипе усӑ курса пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура хӑйсене тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Ку вӗренӗве республикӑри патшалӑх ветеринари служби йӗркелерӗ. Александр Шакин нумай ҫул ветеринари тытӑмӗнче тӑрӑшать. Канаш тата Тӑвай районӗнчи выльӑхсене пӑхса тӑрассишӗн яваплӑ. Ялта, салара пурӑнакансене ӗне, качака, сурӑх тата ытти выльӑх тытакансене кулленхи пулӑшупа тивӗҫтернисӗр пуҫне тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешме тивет. Уртаракан чиртен пуҫласа ҫулсерен вӑй илсе пыракан Африка чирӗ таранах. Унсӑр пуҫне ӗлӗкхисем те тӗлӗрмеҫҫӗ иккен. Чылай чухне ҫынсене пулах вӗсем алхасаҫҫӗ. Шӑпах пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухасран асӑрхаттарас, хӑрушлӑха сирес тӗллевпе Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби тӗрлӗ вӗренӳ ирттерет. Пурӗ сакӑр отряд ӑсталӑха туптарӗ. Тренировка пулать ӗнтӗ. Кунта паян отрабатывать тӑватпӑр, GPS-навигаторсемпе пӑхатпӑр, кӑҫта вот вилнӗ сысна выртнине, хир сысни, дезинфекци тӑватпӑр, отбор проб тӑватпӑр, лабораторине яратпӑр и мӗнле пулмалла, чир выльӑх-чӗрлӗх чирӗ тухсан мӗнле пулмалла, ҫавна веҫ отработка туса паян пирӗн ҫам пек кунӗпе ӗҫлемелле. Сунарҫӑсем ветеринарсене сысна виллине вӑрман ҫывӑхӗнче тупнине пӗлтернӗ. Отрядсем кашни хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫларӗ. Пӗрисем вӑл ӑҫта выртнине тишкерчӗ, GPS-навигатора унӑн координачӗсене кӗртрӗ. Теприсем сысна виллин пӗр пайне лабораторие анализ тума ярса панӑ. Кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе яваплӑха туйса пурнӑҫларӗ. Виле тупнӑ вырӑна дезинфекци тунисӗр пуҫне тавралӑха хӑрушӑ чир ан сарӑлтӑр тесе чару зонине палӑртса сӑнав пунктне вырнаҫтарчӗҫ вӗсем. Чӗрчун чирлесен, вилсен сразу ветеринарный специалист патне, ветеринарный станцине обратиться тумалла. Мӗн пулнине ӑнлантарса парса выльӑх вилнӗ ҫӗре выезжать тумалла сразу. Таҫта та пӗр кайса пӑрахма юрамасть выльӑххине. Кил территоринчех пока анализсем мӗнсем илсе диагноз подтвердить тӑватчен усрамалла. Африка чумипе чирленӗ ҫак выльӑх сӑнав пунктне те ҫак таврара вырнаҫтарнӑ. Унта тӑватӑ ҫын служба иртме пултарать. Вӗсене мӗн пур хӑтлӑхпа тивӗҫтернӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби кайӑк-кӗшӗк чирне сирессипе ҫыхӑннӑ вӗренӳсене ҫурла авӑн уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Артемьева, Игорь Зверев.